tai au totoa foi i le alofa ma le anga leo le atua soifua. Hai mua ona ou te pui le tapu tupou. Au apa ia le avea, au pa ia tu mau foi. O le atua malana au fai ngā luenga. E ka le sia fia. Pa ia foi o le fai ngā malo Samoa. Ia e meise le pa ia o le atunu. O te whātulau whātalo whātu le suatu. I le sunga le prestenia o au le ka le sia me tisi. I nei Samoa ma tanu i whafu. Lau sunga whaulalo paanga. A mei se fo i le au whainga ruenga mamalu le tua. O lo tātou whatasi le nei aso. I lea whatawhaitaulanga ma lea. Whatalofa whatulou. I le whio mai a lau a whionga le sui au man masiofo. A meise le pa i o le nei aso i lau whainga malo Samoa. Whio mai o lau a whionga le palmia. Lau a whionga whia me mataafa. Le mamalu o lau kāpeneta. Whio mai o le a whionga le whamsinsili. Le vaenga o le la o le whainga malo. Whio mai o lau whionga le whongwhetalai mamalu o le palmene. Le vai a fo il fala otto e le whio mai lana whionga tu i atua ma le masiofo. Le neita eau ma le maaftanga. Pa i o lau whainga malo Samoa o te whātulo. Pa ia fo ia te oe tu mua mapule. O te whātulo, tulo ngaia. E le vai a fo il fala oto i le tu o le vai. I le a fio atu o le malo Amerika Samoa. Lana fionga al Prestenia ma le fartua. Fionga al whongwhetalai. Ia e meise le mamalu. O li i filfilia o le maotafono. Ma fionga i sentoa. Na foi fio mai lana fionga al maputasi o le whailautusi o mtauptau Samoa. O le whainga malo Amerika Samoa. Ma ua foi le neita eao lo tātou whatasi ma le sui. O le awhionga le whaipule le lau mua. A meise le mamalo le kāpeneta ma Amerika Samoa tāpuai. Au te whātulou. O le nei aso e tūlanga ese. Awa sa fuafua sa tāpena sa moe miti Samoa mana whainga malo ia taunuu le nei wha moe moe. A le upumoni o le isi le nei ai o le whasotainga wha vau malo o le atoa o Samoa. O le whasotainga o malo e lua a wale atina enga o Samoa mau tātou tangata tulou. A wala i whsota i le atanu ma se manuia i lo lātou sa valinga i le lumanai. O le nāta penanga le nei, le o silisila mai moa tātou o mai. O se fuafuanga mo Samoa, a le na o se Samoa.
O se fofuanga mo le atunu. Ai le na o sasai po o sifo. Na o whionga tamai tai pānemia. Ma le mamalu o le whainga malo Samoa. A whai tātou te whamalele le mau whaawau o le aso le nei. O leo wa tino. O leo wa pini. Tau nuu fo'i lofa whaatina i a Amerika Samoa. Ua e le sila i lo ta ese wha le malo. Ai ua tau taipea mataitai. Lo tātou maftanga. Ma le mau e tasi lo tā whala. Tasi lo tā ali. Ma lo whaaftai tau tai. Ma lo whaaftai le alofa. Ma lo whaaftai tausi. Lau a whionga ma le taitainga. Ia e meise Samoa atoa. O le upumoni o a lava fuafuanga tangata soifua. O a fo'i fuafuanga whainga malo a inga. Nuu kalesia. Ai ale ai se no fuanga. Ia na o se soifua e whaifua. Luatu, sau, aluatu, sau. Ai le ai se whasino manga. Le ai se tūlanga e whasino e ai le tāpenanga o le nei soifuanga. Le nei whanua e momori atuai le anganga whaaftai whai masui le a fio atu. Ta i o le whainga malo ta mao le atunu i Amerika Samoa. Le watu ina mai langona e le whaingo fie. Ia watu ina mai a wale fsota inga. Ta penanga. A wale wha mausali o fsota inga o a inga o Samoa inga lua. I le lato whaingo fie inga. O fuafuanga i fsota inga. O le nei fo i aso. O le a tātou sua le ele. O le a tātou tāpeneina lona lumanai. Au e whai mai. O le whawai. A mautu. E mautu fo'i lona whausinga. A o le whawai le mautu. E malu e lue fo'i lona lumanai. Aso tāua. Aso whaftai. Whamua i le tua lo tātou amatanga. Awa o tāua. E matau i le tua i fuafuanga uma. Talo i le tua. Tūlanga fo'i o le nei maaftanga ma le nei amatanga. Ia anoa ni ona fua se tele. Ia taunuu e pei ona fuafuaina. Awa le lumanai manuia. O Samoa atoa. Alofangia le nei aso malona whamoe moenga. Alofangia le awhia mai le mamalu le atunu whainga malo. Ia e meise le nei maftanga. Alofangia foi le tua le suatu le sunga le presteine. Meise le kalesia mal tātou wheloa inga. Ia manuia le nei whamoe moe. Whaaftai, soifua. Lau sunga ili taita e samninga. Lau fionga ili palestine. Paulalo le tipaanga ma le whaletua. Lau fionga ili sui o le fono sui tofia. Lau fionga le mamea. Tulu tufunga lo pati mualia ma le whaletua. Lau fionga ile kovana sili o le malo Amerika Samoa. Lau fionga le manu peleti maunga. Lau fionga il Palestine o le senate tua olo mana ia fruen ma lau whaletua. Lau fionga ile whangwhitalai o le mauto sui. Lau fionga sabali ale. Ia whapea fo ile fionga ia maunga i taitai o le mtau putau Samoa. Whapea le mamalu mawalunga o le whainga malo mai Amerika Samoa. Pio mai lau fionga le sui pare mia.
ma le paia o le kapeneta o le malo tutotasi o Samoa. Lau fionga i le sui sui fongafitalai, fio mai lau fionga i le whaamasimasili, ia tainane sui mamalu o le palemene. Wa fio mai lau fionga tupuata masese, ma lau masiofo, whaululunga o mtanga aduenga mwharapo putonga tu maoti. Ia tainane le whaafonga tapua i mai a Samoa e lua i le nei tai au fo. O te whatalo whatu. Ia i le tau whinga o pa ia mamamalu whale atunuu e a fua mai saua sa ia pa ia le anulenga o sa e le avea. O le mauta tele o Samoa mai e tu mau. Ia nunu watu i le au fueloloa whale upolu a wā le lato whatu a inga tausi. Whapefo i pa ia whale malo ma pa ia whale tala le lei. Ua ta oto lava au se whatu e le fulisia. Ua whaiva ese le ulu pepe o le nei tai au fau. A wā o lea ua tātou wheiloa i po o manu ma malai o mata ngō fie. A wā le wha moe moe sa lupe ma la lafo i le tua. I le whapa ia ina o le nei ele ele. A wā se nofoanga mau mo le malo Amerika Samoa i Samoa nei. O te tā ofi o le tātou whaafitai whai whaatasi sili lea i le tua. E pei ona saunoa i ai le sunga le taitai o sauninga. Se i mua i mboli la palapa i malo i le langi. A wā o lea. Wā fio mai na ufionga i le kovana sili ma masi i mai le mamalu mawalunga. O le whainga malo tutuila mamanua. Tātou te laurua fasila whai tūmua nei. Ua tau mua le leile ma tāutu ma la lango whaatasi le nei whonutanga. Mō le atoa Samoa i whainga e pei o na sawai. O le whaalua o na whaia whonutanga i le tausanga. Ma le whaatinoina o le nei sauninga tāua. E atangi ai ni unga whono lei ma le tāua. A wā le whaamau whaailonga ai. O le solonga manuia ma le mawaa. Wa tātou sootanga o Samoa na lua i le whetausiai ma le wheoeoeai. E lautua i le alofa ma le while mumoni o le tātou mataisili. E mamoli atu le whaaftaitele i le whainga maloa tutuila manua. A wā ua whapea fōi o na tātou ona o tō tusi a au. I le whanua ua iai tāwhuna. A wā fōi se nofuanga o le malo Samoa i le naitu o le vai. O le anganga mawalunga e ui ina ese o tā whainga malo. Ai e le ave sea so tā sootanga na whaavai o tātou tua a ua lango mau mai tia sā. O Samoa o le ainga mai sili o na mawhana whana le toto nai lo le vai. O le anganga ia te au nei ma le whainga malo ina ia avea le tātou whonutanga. Ale ato o Samoa. Tātou te nuti mea whaatasi ai. Ma soa le pule. Mo le manuia o Amerika Samoa ma Samoa nei. O te talitonu e te le sao le whonutanga le nei. E whaatonu fulau ai lo tātou wanga i atu i le lumanai. Ai maise le mawhai o na tātou tali whaatasi atu i lui tau ma ale po ia ngofi ai atu nu watu motu laiti. I vala umo le ati na e le tamau ainga, ma le soifua manuia, ma le saonga le mu o tātou tangata. O aso nei e whauma wai tai au. O wo yaso uma, a o le usumoni e tūlai mai i aso vale. I alofa mai le atua i le amata o le whaatinonga o le nei ngā ruenga, i se aso ua atowhaina mo lea whaamoemoe. Ia whaatasi mai foi o ia i le tātou whonutanga o le atala ina i le aso atai au. Ma ia awali tia mea uma e lo naanga le lei. Soifua mai Emanuia.
tātou te tala. Mātou wala watu ma le whālo alu tele, neli ie. A whio mai ai le nei whamoe moe tā ua. Mai se o le sua ina o le nei ele mo le whamoe moe o le malo o Amerika Samoa. Ia wali tia mea umai le manama mai o logu hana. Tātou uma oe toenga o le nei aso ma le whamoe moe. Ia wali tia mea umai lo so swani. Lo swafa Yesu o le mavala au tuai. Amen. Amen. Ya. Kasi lua kolu. Ya. Abas pagpagkele mo le. Yung iko